Haimena ze hegî ma i, i Awang Riame ne namai kepeikeu zie 27 kum 2022 rimai hegî gu Zeme News mansa Zeme kone lia gai de lei. Zenai kepeikeu zie 26 kum 2022 rimai ge Nagaland Dimapur ge mpuimi be zi Mapuinla kacheube pui ze Scorpio gari ketikbe ne mpuiki gene pechu ketau bei ze chai di de lei ze kacheu lei. Chige bamramme pe kangme ramme ne sa ze chi mpuimi Mapuinla kacheube pui ze Scorpio gari ketikbe ne ketau gai lu ze chi gari sau mak ze nzut pelare ze tat ti de lei ze kacheu lei. Chipau luge chige bamramme zai pe kangme ramme ne Mapuinla kacheube pui du ze Referral Hospital ge admit tew gai de lei ze kacheu lei. Zai pechu teleu ze ICU ge bam bam de lei ze sa lei. Kagene chi pechu Scorpio gari ketikbe ne ketau luagene ketau mi kesang dibe ziegene pechu Referral Hospital ge admit tew gai ze bam leu du pa hereu sang dibe ziegene pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai Mapuinla kacheube pui ze ST Joseph University Nagaland Dimapur gu college student kau de lei. Chipau ziegene Mapuinla kacheube pui chai dibe ziegene ST Joseph University college studentme ramme ne Nagaland Dimapur ge exam kaibe leine ze tew nsau ni de lei. Mapuinla kacheube pui ze kaketaube Scorpio ketikbe ze chuna riâ changbe investigation lu gaibe ge chau ne mei zai chau gu gari mei kacheube chî ma lamui rei lei. After class, moi la baba ke log kurle jai thakse because my dad came from village, and then one of my friend and I were in a bike, and then thik moi khan la Saint Joseph University gushe na itu gate la, to highway ula time de thik ulai kena 2-3 seconds na hoi kena, tate highway te ulaise na, to saisile gari to hit kura la to dikha nai de, hoilebi tai ke run over kura la to dikhise, aro gari to olop to slow down hoise at first, but we thought that the car will stop, but the car didn't even stop, and then ini over speed na polai jaise gari. To tai ke to apni kinga kurina nise? Oh, actually, moi khan dikha loge te namise aro polai kena tai ke sawole jaise aro tate duita students, it was high school students, kun la school ase najane, but tai jon ke, tai jon para first inya uthai kena na boise, itu karne moi jai kena, kinya ki hoise inya na, I mean, like, sawole kinya ase, tai la situation, I mean, like, that wounds and all to jai kena saisile, bleeding on the spot to bleeding eku howa nai. Aro inya hoi kena she was getting difficult to breathe. And then tate gari pura stop kuri kena ekta uncle para nami kena moi, like, I told somebody help na, to hospital te loi jabole help kuri koisile, ekta uncle stop kuri kena, he was a Rengma guy, the uncle. And then tai hospital te ani dise with one of the student from Saint Joseph University. And then moi tu direct aha nai, hoilebi tate spot te thaki kena, student council khan ke phone kuri kena moi khan satni aro moi la utu sathi aro the friends from Saint Joseph University, we came together to the hospital. Zai India Centre SDRF me ne Assam ge tingruibe lut gene hedui nai ze chuna riâ hedui lo ze penui ki ge bam chi lak ze bam ziegene chime je nga ra hangge India Government SDRF me ne Assam Government me hangge crore 324 peipat kai de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge namai 24 hours lung gene hedui naibe zai hedui lobe gene mina hangname penai keringbe ga gai dai di de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge hedui lobe zai hedui naibe gene tingruibe gene ziemmena chai dibe hemei meibe gene mina hangmengeu zai hedui lobe gene mina hangkai mengeu pelane hanghimreu chai chang de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge chuna riâ changbe hedui naibe benai hedui lobe gene penui ki ge wang ze bam chi lak dibe district kereu kena ge kelo 956 ge ziemmena pelane tew ze 5,66,149me penui ki ge bam chi lak ze relief ge lamui rei lei ze kacheu lei. Zai Manipur Bishnupur ge Manipur gu policeme ramme ne red chandan kacheube sandalwood chandan, chandan giebe zuabe kau mina hangkat je nîm de lei ze kacheu de lei. Bedagene sandalwood red chandan, chandan giebe ching nîm patbe ze pelane KG 160 riâ gu lei ze kacheu lei. Policeme ne sa ze chipaupeu sandalwood zuabepeu ze pe zi ze Hussain Ahmed ze kacheu de lei, zai pe tingkum ze 31 ti gu de lei ze kacheu lei. Zai pa ze Manipur Bishnupur District gene lei. Chandan giebe zuabepeu Hussain Ahmed kacheubepeu du ze chuna policeme ramme ne Forest Departmentme dage pe gu kerobe dagene ching ramme nîm patbe benai pampaupeu du ze pei gai ne lei ze sa lei. Aigene namai kepeikeu hezie 27 kum 2022 rimai hegî gu Zeme News mansa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze to de lei. Zai kanggia ze haimena video ze like tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei.